Benvenuti a Villa San Stefano! Benvenuti a Villa San Stefano! We were looking for such a long time for a place where our dreams could come true and here we found it. Our biggest dream was to create an Odin winery. In 2002 we started. When it came to the name for our top wine, we got inspired by our magic place and found Lotho. And the lake, when we came here, there were only some nice Nymphaea. And then, several years later, Lothos. First one, two, three plants and then the whole lake is full of these magic plants. It's a miracle. Whenever I drive a tractor, it reminds me when I was a boy, spending most of the summers at the farm of my uncle. And driving a tractor just had been the greatest for me. It's a miracle. I F Questo è Lotto, la nostra grande passione di Villa San Dostephano. Questo vino è producito da Cappadè Sauvignon Merlot e Petit Lotto. Abbiamo producito circa 15.000 botti al anno, quindi siamo un vino boutique. Grazie all'alta tecnologia che abbiamo qui in cantina a Villa San Dostephano, riusciamo a trasformare in un grande vino quello che ci ha regalato la natura. Benvenuti a Villa San Dostephano, mio nome è Petra Pfor e sono responsabile per il marketing e eventi qui, spero di venire a visitarci. Salute! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!